Maksutõus võib Tallinna hotellindusele mõjuda laastavalt ning suurkontserdid ja messid kolivad suure tõenäosusega Lätti. Ülejäänud teised Euroopa riigid ikkagi soodustavad seda eksporti, ehk siis, et välisturist tuleks nende riiki. Peresuhted lähevad aina julmemaks. Jälitusseadmeid paigaldatakse isegi lapsekärudele. Tallinna ema ja lapse turvakodusse satub aastas keskmiselt 80 naist lastega. Ta üritab jätkuvalt mind allutada iseenda tahtele ja kõigele muule, aga ma lihtsalt ma ei suuda enam. Tere õhtust, on neljapäev, 13. aprill, TV3 eetris on Tallinna uudised. Üha sagenev vägivald peredes toob turvakodudesse aina rohkem naisi ja lapsi. Tuhanded naised peavad vägivaldse mehe eest põgenema. Tallinna ema ja lapse turvakodusse satub aastas keskmiselt 80 naist lastega. Igal aastal registreeritakse Eestis tuhandeid perevägivalla juhtumeid. Lood, mis jõuavad politseini, on paraku aga vaid jäämäe tipp, sest enamus ei julge probleemist rääkida. Tallinna ema ja lapse turvakodusse satub aastas keskmiselt 80 naist koos lastega. Siljal, kelle päris nime jätame anonüümseks, kulus aastaid enne, kui ta leidis endas julguse vägivaldse mehe juurest lahkuda. Ütleme nii, et see vaimne vägivald läks füüsiliseks ja siis ma lihtsalt ei tunnud enam ennast turvaliselt kodus. Ja siis ma nagu pidin ja tundsin, et ma pean lahku. Iga naine peaks ennast väärtustama ja olema enda otsustes asjades kindel, et mitte tagasi minema. Sa oled ka väärt olema õnnelik ja elama rahus. Ema lapse turvakodus veetis Silja 4 kuud. Just sealt sai naine enesekindluse, et eluga edasi liikuda. Need sotsiaaltöötajad, kes siin töötavad, et nemad on nagu hästi toeks, aitavad, annavad nõu, kuulavad. Et ma saingi nagu nii endale kui lastele psiholoogilist abi. Ema ja lapse turvakodu on mõeldud emadele koos lastega, kes on kogenud füüsilist, vaimset või seksuaalset vägivalda või vajavad muu erakorralise asjaolu tõttu ajutist eluaset ja abi igapäeva elu korraldamisega. Keskmine aeg on meil 3 kuud, kui emad on lastega, siis me tõesti näeme nende muutust, kui nad tulevad emotsionaalselt ja kui nad lähevad, et millise jõu ja julguse ja leiavad oma tee, kuidas edasi minna. Teenust pakutakse Tallinnas juba 2003. aastast. Aja jooksul on vägivaldsete meeste manipuleerimisvõtted äärmuslikumaks muutunud. Minul üks ema tuli, kes oli avastas siia tulles, et mees on pannud jälitusseadme lapse vankri juurde. Võib-olla 20 aastat tagasi seda ei olnud, et telefonis jälgitakse. Täna tegutseb pealinnas 2 ema lapse turvakodu. Hiljuti läbisid turvakodu ruumid värskenduse ja näevad nüüd välja hubasemad kui iial enne. Inimesel, kes on traumeeritud ja juba kogenud vägivalda, ta peab sattuma ikkagi sinna, kus on elamine väärikas ja kus ta saab nii-öelda puhtalt lehelt alustada ja et see koht võiks olla hüppelauaks. Turvakodusse võib pöörduda otse, kuid võimaluse korral palutakse eelnevalt telefoniteel ühendust võtta. Riigi kavandatav käibemaksu tõus on Tallinna ja kogu Eesti restoranidele ja hotellidele löök allapoole vööd. Kui praegu on kontserttuuridel üks peatuspaik Tallinn, siis tulevikus võib saada selleks Riia. Sinna kolib ka konverentsiturism. On oht muutuda Euroopa äärealaks. Eesti muutub varsti turistidele kalliks riigiks, kui valitsuse plaanitav käibemaksutõus teoks saab, leiab hotellide ja restoranide liidu juhatuse liige Ain Käpp. Teised Euroopa riigid ikkagi soodustavad seda eksporti, ehk siis, et välisturist tuleks nende riiki. Saksamaal näiteks 7%, Soomes 10%, nii et see on väga halb plaan muuta käibemaksu. Exceli tabelist vaadatuna võib paista, nagu saavutatakse käibemaksu muudatusega midagi suurt. Tegelikus võib tuua sootuks vastupidise efekti. Ain Käppa sõnul tuleks läbi viia põhjalikum mõjude uuring. Me ei tea neid arvutusi, me ei tea neid ootusi ja loodan väga, et uued ministrid ikkagi meiega kui sektori esindajana, esindajaga räägivad selle teema läbi.
Nii suurt käibemaksu tõusu, mis rahas väljenduma hakkab, on käppa kinnitusel raske välispartneritele seletada. Turism töötab usaldusalusel ning mitu aastat ette. Läti ja Leedu tõssid möödunud kümnendi keskel majutusasutuste käibemaksu. Tulemuseks oli turistide langus. Loodetud kasu jäi saamata. Õppige naabrite vigadest. Läti ja Leedu mõlemad muutsid pärast aastat selle tagasi, sest see mõjutas väga hävitavalt maksukoormusele, varimajandusele, kõik sellised asjad, nii et pigem ei peaks me täna seda tegema, vaid õppima teiste vigadest. Tõnis Siigulil on pealinnas 5 restorani ning väljapool Tallinna 3. Temagi on murelik, kuna nende klientuur sõltub otseselt hotellide külastajatest. Meie näeme, et see pigem pärsib nii-öelda turismisektorit päris tugevalt. Protsentides ma ei oska täna seda ette kujutada ja kindlasti ka ettevõtlus pärsib. Paljudes Euroopa riikides on restoranides käibemaks meist madalam, näiteks Lõuna-Euroopa. Toidu käibemaks ei saaks olla tavakäibemaksuga nii-öelda hinnastatud. Et see puudutab laiemalt kõiki nii-öelda elanike. Ja kui me seda lihtsalt tõstame, siis tegelikult see lõhestumine ja vaesumine võib olla tunduvalt kiirem, kui me täna seda üldse ette kujutame. Turismisektor ja selle kõrvalvaldkonnad on rahvusvaheliselt konkurentsitundlikud alad. Varsti enam ei tahetagi Eestisse tulla, kui naabritel võib samasuguseid teenuseid odavamalt saada. Tallinn sai täna 2 uut abilinnapea kandidaati. Tiit Teriku arvates vajab pealinn uut olümpiaujulat ja Andrei Kante peab oma eesmärgiks Tallinnas kvaliteetse hariduse tagamist lastele. Aastatel 2007-2016 juhtis Tiit Terik Nõmme ja Pirita linnaosa valitsust. 2016-2019 kuulus Tiit Terik Riigikokku. Terik on Keskerakonna liige ja kuulub Kaitseliidu Harju malevasse. Terik hakkab vastutama Tallinnas linnavara, munitsipaalpolitsei, kriisideks valmisoleku ja spordivaldkonna eest. Ega mulle tegelikult nii nagu nendes vestlustes väga palju aega ei anta, et seekord tuli poole päevaga oma otsust teha, aga kuna ma linnas olen pikalt olnud ja ühtepidi volikogust tagasi igatsenud ka nii-öelda täitevvõimu juurde, ehk siis linna valitsuse tasandile, siis kodus läbi arutades see otsus väga kaua ei võtnud. Andrei Kante valiti aastal 2021 Tallinna linna volikokku. Alates 2017. aastast on Kante olnud Lasnamäe gümnaasiumi direktor ja alates 2019 on ta juhtinud ka Lasnamäe vene gümnaasiumi. On olnud bioloogia ja keemia õpetaja ning arendusjuht. Andrei Kante hakkab juhtima haridusvaldkonda. Üleminek Eesti õppekeelele toimub lasteaedades ning algab esimeses ja neljandas klassis aastal 2024 ning viiakse põhikoolides lõpule 2029 kuni 2030 õppeaasta alguseks. Kõige võib-olla suurem puudujääk seisneb selles, et selleks, et õpetada eesti keeles, ehk siis omandada lõimitud aine- ja keeleõppe metoodikad, õpetajale on vaja aega anda ja koolitada on vaja õpetajaid. Ehk siis selleks, et üle minna, mis tahes tasemel, olgu see alusharidus või siis põhikooli esimene ja siis teine kooliaste, on vaja toimivat tugisüsteemi. Ja see toimiv tugisüsteem on olemas vaid siis, kui tegev õpetaja on kätte saadav oma õpilastele. Aga kahjuks seda me praegu ei saa tagada. Aprillis on liikumise aasta fookuses südame tervis ning selle tugevdamine regulaarse liikumise kaudu. Olgu siis selleks kõndimine, jooksmine või tantsimine. Meie reporter Kristiina käis Pääsküla rabas oma liikumisharjumusi parandamas. Linna poolt pakutavad tasuta õuetrennid võimaldavad professionaalse juhendaja käe all oma liikumisharjumusi parandada. Näiteks alustada kepikõnni või rabamatkaga või lihtsalt veeta aktiivselt ja sportlikult aega. Näiteks Pääskülas toimuvad ettevalmistavad treeningud igal kolmapäeval. Tere jõudu! Kuidas teil läks? Hästi. Võib-olla kinda tuleks hea olda, aga muidu oli hästi kõik. Ja. Mulle tundub, et need treenerid olid see lõpus ikka päris karmid. Lõpus nagu torski. Kiirise tordil asi ja täiega ikka panna. Kui vajalikuks selliseid treeninguid peate?
See on väga tore vaheldus nagu oma trennidele, selles mõttes on äge teistega koos teha. Väga vajalik, seda mitu suve on tegelikult toimunud juba. Et väga, väga vajalikud asjad tegelikult. Kogenud treenerite juhendamisel on hea end enne jooksu ja jõuharjutustega soojaks teha ning vastupidavust arendada. Igapäevaselt jooksuga tegelevatel treeneritel on kindlasti ka palju häid nõuandeid jooksutehnika lihvimiseks. Et ettevalmistus on väga-väga-väga oluline, et sellepärast meie teeme ka hästi palju erinevaid trenne, et su keha oleks valmis. Täna me tegime mäkketõusu jookse, et su jalad oleksid tugevad, on ju, et kui on siin rabajooks või kõrvema, et siis oleksid ikka selle jaoks valmis. Et ettevalmistus kindlasti ja muidugi jõutrenni ei tohi ka unustada. Treener, koolitaja ja kulturist Ott Kiivikas on teinud mitmel aastal huvilistele linna välijõusaalides trenne. Tema sõnul on liikumisaasta väga tore ettevõtmine. See liikumine on ju tegelikult inimese kõige esimene selline vorm, mille ta ju ära õpib. Et enne kui me õpime rääkima, õpime me kõndima. Nii et see võib-olla iseloomustab ka seda, et juba füsioloogiliselt inimene on loodud liikuma. Kel nüüd tekis soo spordis kaasa lüüa, siis saab seda lähiajal teha Tallinna erinevates linnaosades. Tasuta treeningute kava on leitav veebilehelt www.liikumisaasta.ee. Kadrioru pargis pandi täna pärast pikka talve taas tööle luige tiigi purskkaevud, millega avati ka tänavune pealinna purskkaevu hooaeg. Järgnevate nädalate jooksul hakkavad tööle aga kõik Tallinna 48 purskkaevu. Koos Kadrioru pargi direktor Ain Järvega kuulutame Tallinna 2023. aasta purskkaevu hooaega avatuks. Sellisest kapist ja nupust läksid täna tööle Kadrioru luigetiigi purskkaevud. Kadriorus teevad ikkagi Kadrioru purskkaevud, sest sa tuled purskkaeve vaatama ja kuulama. Purskkaevus on ju oma sümbol või sümboolika. See veeplädin, mis purskkaevu tekitab, ju ammustel aegadel tähendas ju seda, et ta peletas ära kõik halva. Ja saab olla veel imelisemad, kui tulla ruumi, mis on täidetud headusega. Järgmisest nädalast hakatakse järjest tööle panema ka teisi Tallinna linna purskkaevusid, mida on linnas ühte kokku 48 tükki. Suurem muutus ootab sel hooajal ees aga Pirita tee ääres asuvat Pirita purskkaevu, mida pisut kaasajastatakse Birgitta festivali ajaks augustikuus. Ta on ütleme igav meie jaoks ja ma arvan ka publiku jaoks, need väiksed veeniretsed kivide vahelt, aga see mõte panna see vesi nii-öelda laskuma muusikarütmis, et vesi ise tekitab muusika. Et ma arvan, et see on midagi uut, mida me ei ole veel siin mail kogenud. Purskkaevude töös hoidmine on üsna töömahukas ettevõtmine. Ka hooaja väliselt tuleb pidevalt kontrollida maal asuvaid pumbasüsteeme, et need ära ei külmuks. Abilinnapea Vladimir Sveti visioon näeb aga Tallinna linna ette veel rohkem purskkaevusid ja veesilmasid. Me teame, et jah, meil on palju kesklinnas purskkaevusid, aga kui me hakkame kesklinnast kaugemale vaatama, siis väga tihti neid ka ei kohta. Nii et ma arvan, et kuigi see tööpõld Kadrioru pargil on lai, ei saa öelda, et Tallinn on sellega valmis ja et neid juurde ei tule. Järgmisel nädalal alustavad veemänguga kõik teised Tallinna purskkaevud. Õnneks on ka ilmad selleks sobilikud, et seda ilu nautida. Lähipäevil on tulemas peamiselt päikeseline ilm ja õhusooja maksimumid jäävad 12-13 graadi juurde. Eeleleval ööl on pilves selgimistega olulise sajuta ilm ja sooja on 3-5 graadi. Homme enne lõunal on pilves selgimistega olulise sajuta ilm. Pärast lõunal taevas järgjärgult selgineb ja ilm on sajuta. Sooja tuleb 8-10, lahe ääres 4-7 graadi. Laupäeva öösel on enamasti selge ja sajuta ilm. Puhub valdavalt ida tuul 4-9 meetrit sekundis ja õhutemperatuur jääb -1 ja +2 graadi vahele. Laupäeval on päikesepaisteline ja kuiv ilm. Sooja tuleb 8-11, mere ääres 5 graadi. Ööl vastu pühapäev on selge ja sajuta ilm ja õhutemperatuur jääb 0 ja -2 graadi vahele. Pühapäeval on päikesepaisteline ja kuiv ilm. Puhub ida- ja kirdetuul puhanguti 12 meetrit sekundis ja sooja tuleb 8-11, mere ääres 5 graadi.
see oli neljapäev, 13. aprill Tallinna uudistes. Kõiki meie lugusid saab ka järel vaadata veebis pealinn.ee. Kohtumiseni juba homme õhtul kell 18.15. Soovin head õhtut!